יעצט האלט מען דף י"ב עמוד א', תנו רבנן, אפאר שורות פון אויבן, בערך פופצן שורות פון אויבן, תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום דערמאנט די חודש איך sponsor רבי עקיבא קזאניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליה השלום. תנו רבנן, מיר לערנען א ברייתא, what was the official process וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען, כיצד משחין את המלכים, וויאזוי האט מען געקעניגט די קעניגין פון בית דוד, מען האט גענומען די פינגער איינגעטונקען אין די special oil, כמין נגזר אזוי ווי א קרוין ארום און ארום די קאפ, ואת הכהנים כמין חי, so די קעניג האט מען געטון all around, כתר מלכות, די כהנים האט מען געטון כמין חי, אזוי ווי א חי, דו ווייסט וואס א חי איז? איך אויך נישט, פרעגט די גמרא מאי כמין חי, וואס איז דאס? וועם האט מען געזאלבט? כ'מיין די חשוב'ע אידן, שמואל הנביא האט עס געטון, ניין? כ'זאג נישט גוט? I think so. אמר רב מנשה בר גדא, וואס מיינט כמין חי? מאי כמין חי? אמר רב מנשה בר גדא, כמין כף יווני. אזוי ווי א כף יווני. דאס איז חי, כף יווני. so רב דוד שמואל האט געוואלט זאגן אז די חי איז אזוי ווי א C. די letter C, אסאך מאל אין פארשידענע ווערטער איז עס אזוי ווי א K. clown, א cow, א hard C. די S איז אזוי ווי cereal, ס'קען אויך זיין cereal צו ceremony, דאס איז די כף יוונית, מ'האט אנגעהויבן די C, מ'האט אנגעהויבן פון די אויגן און ס'איז ארומגעגאנגען פון איין זייט to the back of the head. זאגט ער די חי איז די letter C. קען זיין. תנא חדא האבן געלערנט ניין, וואס? אויף א האלבע קאפ. דאס איז געווען די אלע חוץ פון די חוץ פון די חוץ פון די גרויסע, חוץ פון די קעניגן. יא. תנא תנא חדא האבן געלערנט אין איין ברייתא, בתחילה מוצחין קודם האט מען געגאסן אביסל אויל שמן על ראשו ואחר כך נותנין לו שמן בין ריסי עיניו נאכדעם האט מען עס געלייגט צווישן די אויגן, אויף די קאפ ביז די עורף און נאכדעם האט מען עס געטון אזוי א כף יוונית. ותניא אחריתא א צווייטע ברייתא האט מען געלערנט בתחילה נותנין לו שמן בין ריסי עיניו מען האט אנגעהויבן ביי די אויגן ואחר כך מוצחין לו שמן על ראשו נאכדעם האט מען געלייגט אויף די קאפ דאס הייסט אין אנדערע ווארט פונקט פארקערט פון די ערשטע סדר. תנאי ס'איז א מחלוקת תנאים, איכא דאמרי משיחה עדיף אז קודם איז וויכטיגער מען זאל זאלבען, ואיכא דאמרי יציקה עדיף אז די וויכטיגסטע זאך די main part פון די צוויי איז די גיסן. מאי טעמא דמאן דאמר יציקה עדיף און וואס איז דער מקור צו דעם? דכתיב שטייט אין פסוק ויצק, משה רבינו האט געגאסן משמן המשחה על ראש אהרן וימשח אותו לקדשו, איז משמע אז קודם איז ויצק און נאכדעם איז געווען וימשח, איז מילא יציקה דעיקר. מאן דאמר משיחה עדיף און מאי טעמא כסבור האלט שכן אתה מוצא אצל כלי שרת ביי די כלי שרת אין די משכן וואס מען האט געזאלבט מיט די משיחה נישט ביציקה, ממילא זעה איך אז דאס איז די וויכטיגסטע דאס קומט ערשט, וכתיב שטייט אין פסוק למעשה ויצק ובסוף ימשח איז משמע אז די יציקה דארף זיין ערשט און דאס איז די עיקר, הכי קאמר, מאי טעם ויצק פארוואס קען איך שוין יעצט ביי די כהן טוהן ויצק און מקדש זיין דורך די יציקה, משום דוימשח because he we are already taken care of the first problem די משיחה ערשט, מען האלט שוין יעצט ביי part two מיט דעם ווערט ער געקעניגט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, כשמן הטוב, פאר די אלע וואס וואונדערן זיך וואס מ'גייט אזוי שנעל, איז דא א pressure דא, מ'גייט באלד זאגן סליחות, און ס'וויל נישט זיין דא involved בשעת די די יא, ס'איז ממילא יא. תנו רבנן, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן זקן אהרן וגומר, די שמן המשחה רעדט א פסוק דארטן, מ'האט געלייגט צוויי טיפות שמן כמין שתי טיפי מרגליות אזוי ווי צוויי drips of pearls האבן אראפ, דעם האט משה געזאלבט, היו תלויות לאהרן בזקנו, האט געהאנגען, ס'איז אראפגעקומען פון אהרן פון די בארד. so, דאס איז דא א אינטערעסאנטע מאמר חזל, למעשה דאס איז א אינטערעסאנטע דרש, וואס קומט אן, וואס מיינט דא די טראפ, וואס איז דא געשען? so ס'דא אסאך רמזים, אסאך שיינע זאכן געזאגט געווארן, ס'דא וואס זאגן אז די צוויי טראפן זענען א רמז פאר צוויי סארט כהנים וואס זענען געזאלבט געווארן מיט די שמן המשחה, די כהן גדול plus די משיח מלחמה. נאר די טיפן, right ביידע האבן באקומען שמן המשחה. די טראפן זענען געווען די בארד פון אהרן מרמז צו זיין אז. די די jobs זענען תלוי אין אים און ס'גייט נישט אוועקגיין פון אהרן הכהן פון אלע זיינע דורות ס'גייט בלייבן ביי אהרן הכהן און די משפחה. נאך האט מען געזאגט די צוויי טיפות זענען געבליבן דארטן בנס אין די בארד מעיד צו זיין אזוי ווי צוויי עדים אז ס'געווען על פי הדיבור טאמער anybody has issue with this זאלסט וויסן it was authorized פון די אייבערשטער אזוי ווי קורח קיינער זאל זיך נישט קענען דינגען דערמיט דאס איז אזוי האט די אייבערשטער געוואלט אזוי ווי צוויי עדות. אמר רב פפא תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, כשהוא מספר, ווען ער האט גערעדט מיט אנדערע, עולות ויושבות לו בעיקר זקנו, זענען די טראפן ארויפגעגאנגען towards די עיקר פון די בארד, צו די שורש פון די בארד, אז ס'זאל נישט אראפפאלן כאילו בשעת בשעת ער רעדט. ווייל די מפרשים, די מהרש"א און אנדערע, פרעגן וואס האט מען געדארפט האבן די צוויי טיפות זאלן ארויפגיין צו די עיקר פון די בארד? לכאורה ווען ער האט גע walk ט אין די גאס, האסטו געהאט סאך מער chance בשעת ער האט געגעסן אז ס'זאל אראפפאלן, וואס עפעס נאר בשעת'ן רעדן? גייט מוזן זאגן אז ס'איז געווען, ס'איז געווען א נס basically, פשוט פשט קען מען עס נישט פארשטיין, אבער רש"י אין כריתות און די און די רמ"א לערנען אז דא רעדט מען וועגן עפעס אנדערש, דא רעדט מען אז די כהן האט געשניטן די בארד, ער האט גע trim ט די בארד, זיי האבן געהאט א teacher Mister Diamond אין די באבובער חדר, און מ'האט די קינדער, די פרומע קינדער האבן געפרעגט פארוואס שניידט ער די בארד, האט ער צוגעצייכנט צו די רש"י אין כריתות, רש"י אין כריתות says אז די כהן גדול האט געשניטן, מילא ער האט א וועג וויאזוי, ער האט א מסורה, און דרך צחות האט רבי דוד שמואל געוואלט זאגן אז. כ'ווייס נישט דאס איז נישט געווען קיין באבי פינס איינצודרייען דעמאלס, אבער מ'האט דאך געדארפט קוקן אויף די אורים ותומים, מ'האט געפרעגט שאלות, טאמער דער האט געהאט א גרויסע bushy בארד אזוי ווי נחמי בן וואפסי, יא ער האט געהאט א ריזיגע בארד, האט ער דאך געהאט א פראבלעם מילא האט ער געדארפט trim ען, דווקא דווקא כהן גדול האט געדארפט trim ען אבער די רעגולער מענטשן האבן נישט געהאט קענען נישט נעמען א היתר, so טאמער איינער קען טרעפן די teacher קען ער מעורר זיין, על כל פנים. ועל דבר זה היה משה דואג, משה רבינו האט זיך געזארגט זייער שטארק פון דעם, האט ער געזאגט שמא חס ושלום קען זיין אז ווען איך האב אנגעטון דארטן די טראפן פאר אהרן מעלתי בשמן המשחה קען זיין I did something wrong, איך האב נישט אכטונג געבן גענוג, יצאה בת קול ואמרה כשמן הטוב כטל חרמון, איך דאכט גלייך צו די שמן פון די בארד פון אהרן צו די טל חרמון, מה טל חרמון פון די בערג אין ארץ ישראל אין בו מעילה, אף שמן המשחה שבזקן אהרן אין בו מעילה, you did nothing wrong, פארוואס ווען דו טוסט דיין דזשאב, דו טוסט וואס די אייבערשטער האט דיך געהייסן, אפילו קענסט קלערן אפשר האב איך נישט געטון ריכטיג, האסט געטון וואס די אייבערשטער האט געהייסן, you're fine, you're good, ס'נישט קיין חילוק, האסט גארנישט געטון wrong, אבער ועדיין היה אהרן דואג, אהרן האט זיך נאך געזארגט, אמר האט געזאגט שמא משה לא מעל אבל אני מעלתי איך האב יא מועל בהקדש געווען, קען זיין איך בין נישט ריכטיג, איך בין נישט ראוי פאר דעם, יצאה בת קול ואמרה הנה מה טוב ומה נעים לשבת אחים גם יחד, גם יחד סיי משה סיי אהרן, מה משה לא מעל, אף אתה לא מעלת דו אהרן הכהן you're fine, דו האסט אויך נישט מועל געווען, תנו רבנן, מ'לערנט אין א ברייתא, אין מושחין את המלכים פון בית דוד, אלא על ידי המים, לעבן א קוואל, צו ווייזן א גוטע סימן, כדי שתמשך מלכותם אזוי ווי א קוואל that doesn't end, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, מ'האט געזאלבט דארטן שלמה, ויאמר המלך לעם קומו קחו עמכם את עבדי אדוניכם וגומר, והורדתם אותו אל גיחון די נאמען פון א קוואל, און דארטן האט מען געזאלבט למלך על ישראל, זעסטו ווי האט מען געזאלבט לעבן די קוואל. אמר רב אבא, האי מאן דבעי לידע, א מענטש וויל וויסן סימנים. spooky, אי מסיק שעתא אי לא טאמער מ'וועט אויסלעבן די יאר אדער נישט, ניתלי שרגא זאל אנצינדן א לעכט בעשרה יומין צווישן די 10 טעג צווישן בין ראש השנה ליום כיפורים, בביתא דלא נשיף זיקא אין א locked הויז לאמיר זאגן פון פון marble זעט מען אין אנדערע גמרות איז געווען א locked פלאץ ווי עס איז נישט אריינגעקומען קיין ווינט, אי משיך נהוראי טאמער ס'גייט ברענען אזוי לאנג ווי די אויל איז דארט, ניידער דמסיק שעתיה וויסן אז די יאר וועט אויסגיין, it's not a problem. ס'וועט זיין א סימן. אין די רמ"א ברענגט ער אז מ'פירט זיך אז יעדער גדול בבית אדער אפילו א קטן מדליק א געזונט לעכט יום כיפור, מ'צינדט עס אן מוצאי יום כיפור פאר הבדלה, פון דארטן צינדט מען אן די הבדלה אלץ נר ששבת. די משנה ברורה ברענגט ער אז אונזער מנהג איז נאר נאר א חתונה געהאטע מענטש זאל דאס טון, אנצינדן א לעכט פאר יום כיפור. די רמ"א ברענגט, וואס געשענט אויב די לעכט האט זיך אויסגעלאשן? טאר מען נישט זאגן א גוי זאל עס אנצינדן אין יום טוב, נאר מוצאי יום טוב, צינד עס אן דעמאלס, געב עס א, לאז עס אויסברענען ביז עס וועט זיך ענדיגן. די משנה ברורה ברענגט אויף דעם פון די חיי אדם, מענטשן האבן מורא טאמער די לעכט האט זיך אויסגעלאשן, שרייבט ער even though איך טראכט ס'איז נישט קיין, ס'איז נישטא קיין חשש ווייל אסאך מאל לעשט זיך אויס וועגן די ווינט אדער וועגן אנדערע זאכן, אבער היות מ'איז מקפיד אויף דעם, איז כדאי מ'זאל עס אנצינדן און ברענגען אין בית מדרש פארן משמש זאל זיך אויסמישן צווישן אלע אנדערע, מ'זאל נישט האבן די heebie jeebie זאכן, מחשבות רעות, זאל זיין באזארגט. און עד היום איז דא plenty מענטשן וואס פירן זיך אזוי, זיי ברענגען עס אריין אין בית מדרש, אזוי האט מען נישט קיין חשש, מען דארף נישט זיין busy, מען טראכט נישט דערוועגן, וועט אלעס זיין גוט. מאן דבעי למעבד דאס קען איינער וויסן א idea וועגן ביזנעס אויב מען וועט מצליח זיין אדער נישט, אי בעי למידע אי מצליח אי לא מצליח, לרבי תרנגולא זאל אויפציען א תרנגול, אי שמן ושפיר טאמער ער שטאפט זיך אן, ער עסט און ער ווערט גרעבער, מצליח איז א סימן אז ער וועט מצליח זיין, האי מאן דבעי למיקם למיפק לאורחא ער וויל ארויסגיין אויפן וועג, אי בעי למידע אי חזר ואתא לביתיה לא טאמער he's gonna make it back אדער נישט, קודם זאל ער קויפן אינשורענס פארשטייט זיך, אבער ניקום בביתיה דחבריה זאל זיך אוועקשטעלן אין א שטילע פלאץ, דארטן א טונקעלע פלאץ, אי חזא בבואה דבבואה, אויב זעהט אזוי ווי א second generation shadow, א shadow פון א shadow, דעמאלטס לידע דהדר ואתא לאכלה גייט ער זיכער ואתא לביתיה וועט ער זיכער צוריק קומען צו זיך אינדערהיים. אבער זאגט די גמרא ולאו מילתא, don't worry, ווייל דילמא חלשא דעתיה, קען זיין ער גייט האבן ספיקות און ווערן דערשראקן פון דעם אליינס, און מיתרע מזליה, אין other words depression אליינס, מרה שחורה אליינס, נישט זיין פרייליך אליינס, דאס אליינס קען צוברענגען צו א סכנה, ממילא זאל ער עס נישט טון. אמר אביי. השתא דאמרת סימנים מילתא היא, יעצט אז דו זאגסט אז סימנים איז מילתא אז די אלע זאכן סימנים האבן א כח, לעולם יהא רגיל למחזי בריש שעתא זאל עס זיין careful, לאמיר מדייק זיין די לשון, למחזי צו זעהן ראש השנה פארשידענע גוטע זאכן, קארע וואלט געווען אדער squash אדער כ'ווייס pumpkins, ורביע איז מייערן, כרסא איז איז leek, וסילקא איז קרויט אדער beets, וסמרא און טייטלען. now די מאכלים. טייל זענען דעם reason פארוואס מען בענטשט איז ווייל ס'וואקסט זייער שנעל אזוי זאלן די ברכות זיך מערן אויך זייער שטארק, אנדערע זענען פאר א צווייטע reason ווייל זיי זענען זייער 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 זיס. איז דא א גירסא אבער אנשטאטס למחזי זאגן שטייט למיכל אזוי ווי אונז שטייט למחזי צו זען, אבער אויף אזויפיל טאמער איז דא פארשידענע עסן וואס מ'האט א מסורה מ'וויל האבן די מנהג, אפילו מיין מאך צו די טיר אביסל, פשוט פון מיין pressure מיין מיינע סימנים איז. ס'דא תולעים אדער whatever it should be אדער מ'עקלט זיך זייער שטארק פון עסן מ'וויל עס נישט עסן קען מען זיך פארלאזן אויף די למחזי at least ווייל האלט די מסורה מ'זאל עס קענען זעהן גענוג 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 אז מ'זאל קענען זעהן ווייל למעשה איז דא א גירסא דא למחזי קען מען זיך פארלאזן אויף דעם אמר לי רבי משרשיא לבני לברייתא אדער לבני כי בעיסה מייל און מיגמא סתם כ'וויל נאר צוריק גיין די וואך אין די פרשה שטייט לראש ונהיה תהיה לראש ולא לזנב. right, מ'זאל זיין, זאגט רשי, רבי משה שייע האט געזאגט זייער זייער גוט מיט די מיט די מיט די זאך, מ'זעט דא אז די אלע ספיקות זענען נאר ווען ווען מ'ציטערט, ווען מ'טראכט דערוועגן that's a problem, זאגט ער אז די תרגום זאגט לתקיף ולא לחלש, שטימט זייער גוט מיט די גמרא, דארף זיין שטארק, נישט נישט מ'זאל זיין שוואך, נישט וחלשה דעתיה מיתרע מזליה, לראש ולא לזנב, די סימנים וואס מ'דערמאנט זאל זיין מיט א שטארקייט, האלט דיך שטארק אזוי עס זיין עס זיין זייער גוט, זאלסט נישט האבן קיין ספיקות, קיין חששות. Don't be scared. אמר להו רב משרשיא לבניה כי בעיתו מיא למיגמר קמי רבייכו, עטס גייטס זיך שטעלן פאר ענקער רעבעס עטס גייטס וועלן לערנען, גירסא מתניתא ועולא לקמי רבייכו, הייבטס אן פון די משנה און נאכדעם זאלט עטס אריינגיין, גרייט דיך צו, קוק דיך פאר פאר דו גייסט אהין, וכי יתבי קמיה מ'גייט זיצן פאר אים, חזי לפומיה, קוקטס אריין אין זיין מויל, דכתיב והיו עיניך רואות את מראיך, look at him while he's talking, וכי גרסיתו, ווען עטס וועטס לערנען נישט אין front פון די רעבעס, גירסו על נהרא דמיא זאלט עטס זיצן לעבן א טייך, ווייל דאס וועט זיין א סימן פאר פאר לערנען פיין, וכי היכי דמשכי מיא, משכי שמעתתייכו, אזוי ווי די וואסער פליעט אזוי פליסט, אזוי וועט די תורה פליסן as well. וסיבי אקולקולא דמתא מחסיא ולא תיהוי אפידנא דפומבדיתא, ס'איז בעסער זאלסט זיצן ביי די garbage פון די שטאט מחסיא, ווי איידער צו זיצן אין די פאלאצן פון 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 פומבדיתא. So מחסיא און פומבדיתא זענען געווען צוויי פלעצער אין בבל וואו ס'איז געווען גרויסע ישיבות, we would say probably מאנסי און לעיקוואוד, right? Of course. און ממילא די סארט ישיבות. רב משרשיא האט געזאגט די קינדער, בעסער זאלט עטס גיין צו די ארעמע פלעצער, דארט וועט מען קענען מער מצליח זיין ווי איידער צו זיצן מיט comfortably אין fancy hotels אין די טייערע שטאט. טב גילדענע סריא, דמתא מחסיא למיכל, ס'איז בעסער צו עסן אפילו א פיש וואס איז almost at the border פון ווערן פארשימלט, in other words, זייער א ביליגע מאכל פון מחסיא, מכותחא, פון די טייערע מאכל, די רמי כיפי פון די fancy, זענען אזוי טייער, זענען אזוי פריש אז if you throw it at a stone it's gonna crack. So even though די כותח איז א טייערע מאכל, ס'איז א tasty מאכל, האט ער געזאגט נאכאלץ, גיי עס די ביליגע מאכלים, בעסער עס מתוך הדחק, אזוי ווי מים במסירה תשתה, מים זאל מען טרינקען, מים. נו וואס איז די לשון מ'זאל עסן זאלץ און וואסער ברויט מיט פת מלח תאכל מים בסירה תשתה, ווי איידער צו עסן fancy זאכן, אזוי איז מען מצליח מיטן לערנען. די פסוק זאגט ותתפלל חנה ותאמר רמה קרני באלקי בהשם רמה קרני ולא רמה פכי, נישט מיט א פך, וואס איז די חילוק, וואס וואס האט זי אנגעכאפט דווקא א קרן, דוד ושלמה שנמשחו בקרן, די מ'האט געזאלבט מיט די מיט די מיט א מיט א אין א horn, נמשחו מלכותן איז געגאנגען זייער זייער לאנג, שאול ויעש נמשחו בפך מיט א קליינע כלי, נמשחו מלכותן נאר ס'האט געקראקט, it was over, it did not last, די חרס איז די טבע אז it doesn't last very long, ממילא האט זי געבעטן אז ס'זאל אנגיין אן קיין סוף. וואס מיינט א כהן משיח וואס שטייט אין די תורה, ער ברענגט די פר אויף די, ווען ער פסק'נט wrong דארף מען ברענגען א special קרבן, דאס איז דער כהן גדול, המשיח בשמן המשחה, נישט דער וואס איז מרובה בגדים. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק לגבי די חיוב פאר קרבן פון א פר כהן המשיח, אם הכהן המשיח יחטא וכו', היות ס'שטייט המשיח, יכול וואלט איך געוואלט מיינען, מלך, מ'רעדט וועגן א קעניג, ער איז אויך משיח, ער איז אויך געזאלבט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, כהן, דער קעניג מיינט נישט דא וועגן א כהן. אי כהן וואלט איך געקענט מיינען יכול מרובה בגדים also qualifies א כהן, ער איז למעשה א כהן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, המשיח, דיר צו לערנען ער ברענגט נאר די פר, די special פר פאר די wrong פסק, דווקא טאמער ס'איז די כהן גדול וואס איז געזאלבט מיט די שמן המשחה. אי משיח, ווען ס'שטייט סתם משיח אן די ה' הידיעה, יכול וואלט איך געקענט מיינען משיח מלחמה איז אויך א כהן וואס איז געזאלבט געווארן, תלמוד לומר והכהן המשיח מיט די special ה' שאינו משיח על גביו, there's nobody above him, דער כהן גדול האט נישט קיין העכער, דער כהן משיח מלחמה האט יא איינער העכער ממילא he doesn't qualify. מאי משמע? ווי זעהט מען אז מ'רעדט דא איינער וואס האט נישט עפעס העכער פון דעם? כדאמר רבא אזוי ווי רבא האט געזאגט. וואס איז די reason פון רבי יהודה וואס האלט אז די גיד הנשה איז נאר א פראבלעם אויף די ירך ימיני אויף די רעכטע זייט? ווייל די פסוק זאגט על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך, די ה' הידיעה, המימנית שבירך, די רעכטע זייט פון די דיך, דאס איז וואס איז אסור. הכי נמי אויב אזוי המשיח מיינט המימין שבמשיחה די highest one די כהן גדול, ס'איז נישטא איינער וואס איז העכער פון אים וואס איז געזאלבט געווארן. אמר מר. שטייט אין די ברייתא היות די תורה זאגט המשיח יכול וואלט איך געוואלט מיינען מ'רעדט וועגן א קעניג, מלך, שטייט אין פסוק הכהן צו זאגן ניין מ'רעדט וועגן די כהן גדול. מלך פר הוא דמייתי? Really? א קעניג ברענגט א פר? וויאזוי וואלט געווען א הוה אמינא אז האסט א פראבלעם אה ס'שטייט א כהן קען עס נישט מיינען די קעניג וואס איז די הוה אמינא? שעיר הוא דמייתי א קעניג דארף ברענגען א שעיר. אויב אזוי היות די קרבן איז דא א פר ווייסטו אז מ'רעדט וועגן די קעניג אז מ'רעדט וועגן די כהן גדול נישט וועגן די קעניג. זאגט מיר איצטערט וואס סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען א שגגת מעשה טאמער ס'איז נאר געווען שגגת מעשה אן קיין פסק יביא שעיר זאל ער ברענגען א שעיר על העלם דבר טאמער ס'איז אויך געווען העלם דבר in other words א wrong פסק יביא פר אזוי ווי דאס שטייט ביי די פרשה פון המשיח קא משמע לן לאמיר די פסוק הערן ניין דער קעניג איז נתמעט געווארן פון די קרבן פון א פר און either way וואס האט געזינדיגט בשוגג דארף ברענגען א שעיר סיי בשגגת מעשה סיי בשגגת הוראה. געשטאנען אין די משנה, אין בין משיח בשמן המשחה, צו די כהן גדול וואס איז מרובה בגדים דווקא די פר הבא על כל המצוות, ס'איז נישטא קיין חילוק צווישן א כהן גדול וואס איז וואס משמש צו א כהן גדול לשעבר, in other words, די reinstated כהן גדול versus the one that was just, די substitute that was just suspended, נאר די פר יום הכפורים און די עשירית האיפה. So די כהן גדול וואס איז נישט געזאלבט געווארן ברענגט נישט קיין פר הבא על כל המצוות. מתניתין דלא כר' מאיר. די ר' מאיר, ווייל אויב ס'וואלט געווען אזוי ווי ר' מאיר, הא תניא וואלט מען געלערנט מרובה בגדים מביא פר הבא על כל המצוות דברי ר' מאיר, ולא הודו לו חכמים. נאר מאי טעמא דר' מאיר אז די כהן גדול וואס איז נישט משיח איז נאר מרובה בגדים. בגדים ברענגט יא די פר הבא על כל המצוות, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די תורה זאגט לגבי די פר וואס קומט על כל המצוות, המשיח אין לי אלא משיח בשמן המשחה, ער איז געזאלבט געווארן מיט די special oil, מרובה בגדים מנין, וויאזוי ווייסטו אז עס איז נישטא דער דין גייט נישט אן דארטן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, הכהן המשיח, דער הכהן איז איבריג, קומט ער מרבה זיין אז דער כהן גדול וואס איז מרובה בגדים גייט אויך האבן דער דין, קומט אויס די משנה גייט אזוי ווי די רבנן וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר. ביי מאיר קומט אויס וויאזוי האסטו איינגעזעצט די משנה כרבנן אזוי ווי די רבנן ווי בית עמוד בית. אבער אימא סיפא, לאמיר זעהן וואס שטייט אין די סיפא. אין בין כהן גדול משמש, די כהן גדול וואס מ'האט suspended, מ'האט אים reinstated, לכהן שעבר צו די substitute וואס איז יעצט אוועקגעגאנגען, אלא פר יום הכפורים ועשירית האיפה, אבער אלע אנדערע דיני כהן גדול זענען ביידע גלייך. Included אין דעם איז די כהן שעבר, די substitute גייט טון די קען טון די עבודה בשמונת בגדים, אזוי ווי די כהן המשמש, די original כהן גדול. אתאן לר' מאיר, דאס שטימט אזוי ווי ר' מאיר. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איי אירע בוי פסיל, טאמער ס'געווען א temporary פסיל די כהן גדול קען נישט טון די עבודה בכהן גדול, ועבר, מ'האט אים suspended temporarily, ומינו כהן אחר תחתיו מ'האט אוועקגעשטעלט אז די number two איז יעצט געווארן number one, איז איינמאל די מענטש ווערט אויסגעהיילט, די כהן גדול ווערט אויסגעהיילט, הראשון חוזר לעבודתו, ער גייט צוריק אזוי ווי פארדעם, והשני, די substitute, כל מצוות כהונה עליו דברי ר' מאיר, ער האט נאך אלץ אלע מצוות. ר' יוסי אומר, ר' יוסי זאגט ראשון חוזר לעבודתו, והשני, דער substitute אינו ראוי ער קען קרח מכאן קרח מכאן, לא לכהן גדול ולא לכהן הדיוט, ער קען גארנישט טון. פארוואס? אמר רבי יוסי מעשה ביוסף בן עילם מציפורי, ס'געווען א מעשה ביי א כהן יוסף, יוסף בן עילם, שאירע בו פסול בכהן גדול, ס'געווען א פסול בכהן גדול, מ'האט אים אוועקגעשטעלט ער זאל זיין די substitute, מינוהו מ'האט אוועקגעשטעלט דעם יוסף בן עילם אלס א substitute תחתיו. און שפעטער איז דער ערשטער צוריק געקומען, ובאו מעשה לפני חכמים ואמרו זיי האבן געזאגט, ראשון חוזר לעבודתו שני, דער יוסף בן עילם אינו ראוי לא לכהן גדול ולא לכהן הדיוט, כהן גדול קען ער נישט זיין משום אבל ווייל ער וועט דאווענען אז דער צווייטער זאל שטארבן so he's disqualified, ער קען שוין נישט זיין, ער האט נישט קיין option, אויב אזוי גייט ער נישט דאווענען ער זאל שטארבן, כהן הדיוט קען אויך נישט זיין משום מעלין בקודש ואין מורידין, אויב אזוי היות דער צווייטער איז שוין ארויפגעגאנגען קען ער נישט יעצט צוריק ווערן א רעגולער כהן, קומט אויס די דין וואס שטייט אין די סיפא פון די משנה די כהן גדול וואס איז אוועקגעגאנגען איז קען טון די עבודה אזוי ווי דער כהן גדול המשמש איז שיטת ר' מאיר. צום סוף שטייט אין די משנה אז די כהן גדול וואס איז מרובה בגדים ברענגט נישט די פר הבא על כל המצוות, שטימט נישט אזוי ווי ר' מאיר. פרעגט די גמרא רישא רבנן וסיפא ר' מאיר? אמר רב חסדא יא, אין, יא ס'קען אזוי זיין רישא רבנן וסיפא ר' מאיר ס'נישט געפערליך ס'נישט אפגעפרעגט. רב יוסף אמר ס'נישט קיין קשיא פארוואס ווייל ווער האט געשריבן די משנה רבי ונתיב ליה אליבא דתנאי ער האט עס אוועקגעשטעלט אזוי ווי די ביידע תנאים אין other words לגבי די ערשטע דין די פר הבא על כל המצוות האט ער געפסקנט אזוי ווי די רבנן האט עס געשריבן אלס א סתם משנה רבי איז דער שרייבער די סיפא פסקנט אזוי ווי ר' מאיר ממילא האט ער געשריבן אזוי ווי ר' מאיר סאיז נישט קיין קשיא רבי שרייבט הלכה למעשה so he chose אזוי ווי וועם ער האט געפסקנט. רבא אמר רבא זאגט נע רבי שמעון היא ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון וסבר לה כר' מאיר בחדא ופליג עליה בחדא אויף איין זאך דינגט האלט אזוי ווי ר' מאיר און אויף איין זאך דינגט ער זיך מיט ר' מאיר דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא דברים שבין כהן גדול לכהן הדיוט אלו הן וואס איז די חילוק צווישן א כהן גדול צו א כהן הדיוט פר הבא על כל המצוות פר יום הכפורים ועשירית האיפה די דריי קרבנות איז דווקא פאר די כהן גדול נישט קיין כהן הדיוט ולא פורע ער לאזט נישט האר וואקסן ווען ער ווערט א אבל ולא פורם ער צורייסט נישט די קליידער now אבל הוא פורם למטה, אין other words די רעגולער פלאץ ווי מען רייסט צורייסט די קליידער איז all the way on top ביי די collar, דארט טאר נישט די כהן גדול צורייסן, אבער אבל הוא פורם למטה at the rim at the bottom קען ער יא צורייסן די קליידער ווייל דאס איז נישט קיין סימן פון אבילות, והדיוט מלמעלה א רעגולער כהן צורייסט די קליידער פון אויבן, ואין מטמא לקרובים און דער כהן גדול קען טאר זיך אויך נישט מטמא זיין פאר די קרובים, ומצווה על הבתולה מעג נאר חתונה מיט א בתולה ואסור באלמנה, ומחזיר את הרוצח דער כהן גדול ווען ער שטארבט ברענגט צוריק אלע וואס האבן געהארגעט בשוגג ומקריב אונן ער מעג טון די עבודה אפילו ער איז א אונן. ואינו אוכל ער טאר נישט עסן די קדשים בשעת ער איז א אבל, א אונן, ואינו חולק ער נעמט נישט קיין חלק פון די קרבנות צו עסן supper ביינאכט. מקריב חלק בראש ער קען ווייטער טון די עבודה ווען ער וויל קען ער זיין די ערשטער צו טון די עבודה, ונוטל חלק בראש ומשמש בשמונה כלים ער טוט עבודה מיט די אכט קליידער נישט מיט די פיר. וכל עבודת יום הכיפורים, יום כיפור עבודה, אינה כשרה אלא בו דווקא דורך די כהן גדול, ופטור על טומאת מקדש וקדשיו, אויב איז אריין אין שוגג by mistake ווען ער געווען טמא, אדער געגעסן קדשים בשעת ער איז געווען טמא, איז דארף ער נישט ברענגען קיין קרבן. וכולן. די אלע דינים וואס מען האט אויסגערעכנט דא פאר די כהן גדול, נוהגין במרובה בגדים, ס'איז מיר גייט אן ביי די כהן גדול וואס איז נאר נאר געווארן כהן גדול מיט די אכט קליידער, חוץ מפר הבא על כל המצוות, וכולן נוהגין במשיח שעבר, די כהן גדול וואס מ'האט אוועק וואס איז געווארן suspended, ער איז געווארן א substitute מ'האט אים שפעטער אוועקגענומען, חוץ מפר יום הכפורים ועשירית האיפה וואס דאס ברענגט נאר די original כהן גדול וואס איז יעצט אין service, ער ברענגט די קרבנות. וכולן אין נוהגין במשיח מלחמה, די משיח מלחמה איז נישט נוגע, חוץ מחמישים דברים האמורים בפרשה וואס איז יא applicable צו די משיח מלחמה. לא פורע ער צורייסט נישט די קלייד אויף א מת, ולא פורם ער לאזט נישט צורייסט נישט לא פורע ער לאזט נישט די האר וואקסן אויף א מת, ולא פורם ער צורייסט נישט די קלייד אויף א מת, ואין מטמא לקרובים, ומצווה על הבתולה, ואסור באלמנה. נאך א מחלוקת וואס מען טאמער מען גלייכט צו די משיח מלחמה צו די כהן גדול, און מחזיר את הרוצח דברי רבי יהודה אז אפילו די צווייטע ברענגט אויך צוריק די מתים פון די וואס האבן געהארגעט בשוגג, וחכמים אומרים אינו מחזיר האט נישט די כח. קומט אויס די תנא וואס שטייט אין די משנה איז די תנא פון די ברייתא ר' שמעון, ווייל אין די משנה און סיי אין די ברייתא שטייט די מרובה בגדים ברענגט נישט קיין פר הבא על כל המצוות, אנדערש ווי ר' מאיר, די כהן שעבר איז די דין אזוי ווי די כהן גדול פאר יעדע זאך חוץ פון פר יום כיפור ומסירת האיפה, ממש אזוי ווי ר' מאיר. פרעגט די גמרא והאי ממאי דר' מאיר דר' שמעון היא, וויאזוי ווייסטו אז די תנא פון די ברייתא איז ר' שמעון? אמר רב פפא מאן שמעת ליה דאמר פטור על טומאת מקדש וקדשיו ווער די תנא וואס שטייט דא אין די ברייתא וועמען גייט די הלכה אז אויב די כהן גדול האט געמאכט א mistake ער איז געווארן טמא איז נישט קיין פראבלעם אז דארף נישט ברענגען קיין קרבן ר' שמעון איז דאס אזוי ווי ר' שמעון אויב אזוי גיי איך זאגן די גאנצע ברייתא גייט גיין according צו ר' שמעון. חוץ מחמישה דברים האמורים בפרשה, אמה הני מילי, וויאזוי ווייסט מען די זאכן אז די דין פון די משיח מלחמה איז אזוי ווי די כהן גדול לגבי די פון די זאכן, די תנו רבנן האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, די שטייט ביי די פרשה פון די דין פון די כהן גדול, והכהן הגדול מאחיו אשר יצק על ראשו שמן המשחה ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, דרש'נט איך והכהן הגדול מאחיו זה כהן גדול דאס איז דער משיח כהן גדול, דער גרויסער כהן גדול, אשר יצק על ראשו שמן המשחה, זה משיח מלחמה, ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, זה מרובה בגדים א כהן גדול וואס איז געווארן כהן גדול נאר נאך אנטוהן די אכט קליידער, על כולן אויף אלע דריי, again, ס'האט געהאט די כהן גדול משיח, די כהן גדול מרובה בגדים, און נאכדעם די משיח מלחמה, ועל כולן יאמר אויף אלע דריי שטייט אין פסוק ראשו לא יפרע ובגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יהיו כולן מקריבין אוננים אלע דריי אפילו די משיח מלחמה זאל אויך מעגן מקריב זיין די עבודה אפילו ער איז א אונן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק כנזר שמן משחת על הקב עליו, עליו מיינט דווקא אים ולא על חברו ממילא he's excluded. ואחר שחלק הכתוב איינמאל איך האב מתחלק געווען פון די פסוק די משיח מלחמה איז נישט אזוי ווי די כהן גדול לגבי אנינות, יכול זאל וואלט איך געוואלט מיינען לא יהא מצווה על הבתולה ער זאל נישט מוזן חתונה האבן מיט א בתולה תלמוד לומר שטייט אין פסוק והוא אשה בבתוליה יקח, די איבריגע ווארט והוא בין איך מרבה אז אפילו די משיח מלחמה איז אויך מחיוב דווקא חתונה צו האבן מיט א בתולה און ער איז אסור מיט א אלמנה. היות די תורה האט מרבה געווען די משיח מלחמה פאר אלע פינף זאכן, שטימט עס אזוי ווי די ברייתא וואס מ'האט געלערנט אויבן, כי תנא אזוי ווי געלערנט אין א אזוי ווי דער דין טאמער די משיח מלחמה האט א דין אזוי ווי דער כהן גדול לגבי די אלע פינף זאכן, וואס לערנסט ארויס פון עליו איז א מחלוקת פון פון תנאים, פארוואס ווייל והוא אשה בבתוליה יקח, ס'שטייט אין פסוק והוא אשה בבתוליה יקח, אחר שחלק הכתוב, איינמאל דער פסוק האט מחלק געווען די משיח מלחמה פון די דין פון די כהן גדול לגבי אנינות האסטו געברענגט א מיעוט פון עליו, ריבה האט די תורה מרבה געווען לגבי חתונה מיט א בתולה דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט דער ווארט והוא קומט דיר צו זאגן אין לי אלא שעבר מחמת קריו, ער איז געווען געווארן א בעל קרי, אבער נישט אז ער האט געהאט א real major medical problem, ווייל איינמאל ער גייט זיך טובל זיין he's back to square one. מחמת מומין טאמער ס'דא א מום וואס קומט נישט צוריק, מנין וויאזוי ווייסטו אז ער איז אויכעט נאך אלץ מצווה על הבתולה? א כהן גדול וואס האט א permanent פעלער, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והוא, אפילו דער כהן גדול איז אויך מצווה, קומט אויס די ברייתא וואס דרש'נט די ווארט והוא, משיח מלחמה איז מחיוב חתונה צו האבן מיט א בתולה אזוי ווי א כהן גדול אזוי ווי רבי ישמעאל, אבער לויט רבי עקיבא וואס דרש'נט די ווארט פאר עפעס אנדערש, איז נישטא קיין מקור מחייב צו זיין די משיח מלחמה מיט די מצוה, so האבן מיר א מחלוקת כתנאי אזוי ווי מחלוקת פון תנאים. בעו מיניה רבא מרב נחמן, משיח שנצטרע, דער כהן גדול וואס איז געווארן א מצורע, מהו באלמנה, ער איז געווארן א מצורע, מען האט אים suspended, מעג ער יעצט חתונה האבן מיט א אלמנה אדער נישט? מידחא דחי צי זאג איך אז די מ'האט דוחה געווען די כהונה גדולה פון אים, אויב אזוי מעג ער חתונה מיט א אלמנה even though ער טוט נישט יעצט עבודה, אויב אזוי נאך מידחא דחי צי האט דאס אוועקשטופן פון די כהן גדול אים מתיר געווען אינגאנצן, even though ער טוט נישט יעצט די עבודה ווי א כהן גדול, איז נאך אלץ דא קדושת כהן גדול אויף אים און ער טאר נישט חתונה מיט א אלמנה, אויב מיפטר פטור אדער ס'דערווייטערט אים completely ממילא מעג ער יא, לא הוה בידיה האט רב נחמן נישט געוואוסט וויאזוי צו ענטפערן, ס'איז זימנין הוה יתיב, איינמאל איז ער געזעצן רב פפא קם וקא בעי ליה, ער האט געזעצט מיט רב פפא און האט געפרעגט די שאלה, אמר ליה רב הונא בריה דרב נחמן לרב פפא, תנינא אונז האבן עס געלערנט אין א ברייתא, אין לי אלא שעבר מחמת קריו, אז דער דין פון די כהן גדול אז וואס האט אים מעביר געווען פון די כהונה גדולה וועגן ער איז געווארן א בעל קרי, אבער עבר מחמת מומין מנין אז ער איז אויך מצווה אויף א בתולה און אסור באלמנה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והוא, לערן איך ארויס אז אפילו אויב די כהן גדול איז געווארן completely suspended וועגן א מום איז ער אויך אסור מיט די אלמנה. פון דעם לערנסטו ארויס אז נישט נאר א temporary פטור גייט אים פטר'ן, נאר אפילו א מום וואס קומט צו וואס גייט אוועקגיין איז אויך א פראבלעם. קם איז ער אויפגעשטאנען, נשקיה ברישיה האט אים געקושט אויפן שטערן, ויהב ליה ברתיה האט אים געגעבן זיין טאכטער פאר א פרוי. דער חזון איש שרייבט אויף דעם, די גמרא זאגט דא די עדות אויף די קדושת נפשו פון רב פפא ווי שטארק ער האט זיך געפרייט אהבת התורה אויף אזא שטארקע אופן, וועגן איין הלכה האט ער זיך געפרייט אויף א משוגענע אופן, און ער האט אים נאך געגעבן זיין טאכטער as well. זעהט מען ווי די אמת'ע אהבת תורה וואס דאס מיינט. On that note have a wonderful evening, sorry for the delay, thank you for listening.